Halo pemirsa Mandiri Gemilang dimanapun Anda berada, semoga sehat selalu kabar teman-teman semua. Oke, pada kesempatan kali ini ada servisan sebuah AC mobil Panther, yakni apa saja yang perlu dilakukan. Ini salah satu keluhannya AC kurang dingin dan ada yang banjir pada bagian kolong dashboard. Kalau kita lihat pada piranti AC mobil ini masih ori ya, ini mobil Panther tahun 2012, tipe kompresornya yakni 10S15C, dan ini sudah kelihatan sekali ya. 15C ini oli total untuk kompresor ini sebanyak 150 cc. Namun perlu diperhatikan ketika mau menambahkan oli untuk kompresor ini, yakni apabila servis total seperti ini teman-teman, dan salah satunya oli yang tertampung di kondensor harus dikeluarkan terlebih dahulu. Namun bila tidak ya secukupnya saja, yakni jangan terlalu banyak. Jadi ini proses pembongkaran evaporator. Ini nampak kotor sekali ya teman-teman. Kita saksikan bersama. Bisa dilihat dari kolong dashboard seperti ini, apakah motor blower dan evaporatornya sudah kotor sekali atau belum. Ini proses untuk pencucian evaporator. Pada AC mobil ini terkadang AC mobil itu masih dingin namun kurang perawatan atau kurang diperhatikan untuk si pemilik mobil. Ini salah satunya 5 tahun sekali baru dilakukan pembongkaran teman-teman. Ini bagian fitting sambungan yang ada pada evaporator ini sulit dilepas dan terpaksa saya turunkan seperti ini teman-teman, ikut dilepas. Dan ini motor blower sudah dicuci bersih seperti ini teman-teman. Kadang AC mobil ada keluhan ngorok baru dibawa ke bengkel, dan itu sering saya katakan ya pada video saya sebelumnya. Sudah banyak sekali saya sering mengatakan apabila tidak ada keluhan itu yang sering saya jumpai tidak dilakukan perawatan apa-apa, alias begitu ada keluhan sedikit misalnya ngorok saja. Dan ini salah satu yang menyebabkan AC mobil banjir teman-teman. Lubang untuk pengeluaran ini tersumbat oleh kotoran evaporator. Jadi apabila sudah rusak parah, mau nggak mau teman-teman harus mengeluarkan biaya yang tidak sedikit. Dilihat dari kerusakannya dulu teman-teman. Apabila kompresornya yang sudah kena, itu nggak main-main teman-teman, biaya yang dikeluarkan sangat besar sekali. Ini sudah saya bersihkan, nampak baru evaporatornya ini, dan ini ada cairan khusus untuk membersihkan evaporator ini. Jadi poinnya untuk melakukan perawatan sebuah AC mobil, meskipun nggak ada keluhan sama sekali ya teman-teman, apalagi baru mendapatkan sebuah mobil, beli mobil bekas misalnya, langsung segera lakukan perawatan untuk AC mobil ini. Minimal ganti freon sama oli kompresor. Bisa dilihat juga pada kolong dashboard tadi apakah sudah kotor atau belum. 1 tahun sekali ya untuk oli kompresor. Kemudian filter dryer juga sama, 1 tahun sekali. Tidak harus original, yang penting rutin. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Sampai berjumpa di video selanjutnya.